Shanhte a yubak mara gulap nna, mying gri hkrum let si mat wa. Madu hte rau ngai mu si mat wa. Jahpawn manap jau jau ten hta, lup sung hku re sa yu. Na gaw, ya anhte ma ni i, law malawng anhte Jinghpaw ma ni hku na, dai ning, dai ning gaw Easter Sunday i, Easter Sunday gaw, anhte ndai hku Easter egg ni hta ai n re sha i, yawng kabu gara de shang lawm ai shanhte ndai shaning gaw, ngai hku na gaw, grau na shanhte ndai Easter na i meaning hpe grau na chye wa sai, majaw grau kabu ai i, Easter sha n re sha, egg sha hta sha n re sha, ja wa i, Yesu, shanhte kamhpa ai Yesu gaw asak hkrung ai Madu re ai hpe shanhte chye wa ai majaw grau na kabu ai i, ga tum gaw.